ordek mordek swnamwi khiklaijak Dolubari hatini public toilet. Haini bai jwngjalo kwlaijak hatio phainai lukurokni simi chengwi hatio phalnok rwnairok. Hatio khungsa phano swnamjak toilet kwrwi, jekhane swtina muchungo, jekhane khina muchungo arono swtilaio, khilaio. Omo hai kheno hatini tongkhor hamya wngwi tongkha. Ganao no National Highway aswk simiya, Dolubari bo tongo Dolai hangkorni khungsa Polytechnic Institute bo. Hatio no tongo Employment Exchange habanok tei Ambassa bwkhakste phani habanok, phiyaba aswk habanok ganao nangmani jaga wngwi tongphano kwrwi public toilet. Dolubari hati committee ni tangphang Mintu Ranjan Das saka, Purbo Porishod no o jwngjalo twi wainwi wainwi sajakha tei bo saka, Agartala ni kaisa mothano samungni barja rijakha, phiyaba abo bo kisa misa samung khlai yakar rijakha hwnwi kok saka. সরকারে দীর্ঘদিন একটা সমস্যা ছিল একটা টয়লেট নিয়ে, কিন্তু টয়লেটটা তো স্যাংশন হয়েছে পৌরসভার উদ্যোগে, কিন্তু আজকে দীর্ঘদিন যাবৎ টয়লেটটা অর্ধনির্মিত অবস্থায় রয়ে গেছে। কোনো একটা সংস্থা এই কাজটা শুরু করছিল, কিন্তু আজকে এটা অর্ধেক কইরা সাইরা দীর্ঘদিন যাবৎ রয়ে গেল। কিন্তু আমরা তো বিভিন্ন দপ্তর, এসডিএম, পৌরসভা সবাই লগে যোগাযোগ করছি, কিন্তু এটা সুরাহার কোনো রাস্তা নাই। কিন্তু কে বা কারা এটা করাইবো বা করছে, কোন সংস্থা করছে, এটা পর্যন্ত আমরা জানি না। আজকে তো এই টয়লেটটা থাকলে আমরা বাজারের সমস্যা অনেকটাই দূর হইতো, কিন্তু এটা নিয়ে তো সমস্যা আরও সৃষ্টি তৈরি হইতাছে। অর্ধনির্মিত অবস্থায় আজকে দীর্ঘদিন যাবত এটা রয়ে গেল।